Ni sa bula vinaka saka tale na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa kei kemuni na gone lalai ni dau sema tiko mai ena nodatou siteseni ni nuinui ni Hope Channel. Sa veikidavaki saka tiko ena gauna vinaka oqo ena yaca talei ni Turaga o Jisu Karisito, ena veivanua eda dui sema saka tiko mai kina. Sa vakabula saka tiko yani vei keda ena yasana 14 ni noda vanua, ena noda veikoro vagalala, vaka tale ga kina na noda veikoro vakacakacaka. Ni sa kidavaki saka tiko ena loloma talei ni Turaga o Jisu. Sa vakabula saka tale tiko ga vei kemuni na wekai keimami ni sema tiko mai ena veiyasai vuravura, na veivanua cava ni sa dui qaravi itavi tu kina. Ni bula vinaka. Vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni rawa ni da mai duavata saka tale ena dua tale na gauna ni noda mai veiwasei ena vosa ni Kalou. Na noda iulutaga rabailevu eda na veitalanoa tiko kina, sa i koya noda kune vata kei Karisito. Noda kune vata kei Karisito. Au vakabauta ni qo e dua na bolebole levu vei keda na tamata lotu vaKarisito taucoko sara. Noda veiwekani, na noda veitauraki, na noda lako vata kei na Kalou. Meda kune vata tiko kei Karisito ena veivanua kece eda bula voli kina. Ni bera ni da tara na imatai ni noda iulutaga mai na iulutaga rabailevu oqo, sureti keda ke rawa wale mada ga ni lolou na uluda meda qarava na Kalou ena masu. Turaga, vinaka saka vakalevu na gauna vinaka oqo ni neimami veirogoci saka tale kei na neimami veisemati ena ivatavata ni Hope Channel, me rawa ni keimami veiwaseitaka na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na itukutuku keimami na vulica. Na vica na itukutuku e tiko oqo e matai keimami, keimami sureta ka kerea na nomuni Yalo Tabu me vosa vei keimami. Vinaka vakalevu vei ira na vakarorogo, ira na sarasara, vakalougatataki keimami vakatautauvata ena tiki ni gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Keimami vakavinavinaka ena vukumuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Kune vata kei koya. Na noda iulutaga, matai ni noda iulutaga ena gauna oqo e vakaraitaka tiko na ivalu levu. Na ivalu levu. E dua na veivaluvaluti e yaco tiko ena noda bula na tamata taucoko sara. Kevaka o lotu vaKarisito se sega, dua na ivalu e yaco tiko ena noda bula, ka dina na ivalu oqo me vaka ga na veivaluvaluti ni vinaka kei na ca, o Jisu kei Setani. Ia na ivalu oya ni vinaka kei na ca, Jisu kei Setani, eda sa kila o cei e sa qaqa oti tu ena ivalu oya. Da sa kila na Gone Turaga o Jisu Karisito, na Lami e sa qaqa. Ia na ivalu eda na vakarau veitalanoa kina oqo vei kemuni na wekaqu, e dua na ivalu eda sotava ena noda bula ena veisiga, na noda digidigi, na noda icavo ikalawa, na noda vakatulewa. Ni da tekivutaka na itukutuku oqo, na veivaluvaluti levu se na ivalu levu eda sotava tiko, au gadreva meda lako ena iVola Tabu, ena ivola nei Joni. Na imatai ni Joni na wase 1 tikina, na imatai ni Joni na wase 4, ni vosota, na imatai ni Joni na wase 4 tikina e 8. E vakaraitaka na iVola Tabu: O koya sa sega ni dau loloma, sa sega ni kila na Kalou, ni sa loloma na Kalou. Kevaka e dua na malanivosa me vakamacalataka na Kalou eda qarava, sa i koya na vosa oqo na loloma. Na kena vosa vakavalagi na love, se na kena vosa vakaKiriki na agape. E dua na loloma e savu, era dau vakatoka na unconditional love. E sega ni vakamacalataki rawa na loloma oqo. Ia oqo e yavu se e vanua e dabe saka tu kina na nona ka e vakatokai na nature ni Kalou. Na nona yavu ni matanitu na Kalou. Na yavu ni nona ivunau na Kalou. E dabe tu ga ena loloma. Na gauna sa matata kina vei keda na principle oqo, se na yavu oqo, e dabe kina na Kalou, ena nona itovo, e dabe kina na nona matanitu, e dabe saka tale ga kina na nona ivunau, na loloma, ena matata vei keda, ni sa rui ka bibi vei keda na tamata eda qarava na Kalou, eda sokalou vua na Kalou, ka da masuta na Kalou oqo ena iVola Tabu, me matata vei keda na vosa oqo na loloma. E yavu ni nona bula, ni nona veiqaravi na Kalou na loloma. Baleta e tukuna vei keda na imatai ni Joni oya, na wase e 4 tikina e 8, ni sa loloma na Kalou. E tomana vei keda na itukutuku oqo, na tikina ni Vola Tabu, ena tikina e 16 ni wase ni vola vata ga ni imatai ni Joni na wase e 4, e vakaraitaka na iVola Tabu, ia eda sa kila ka vakadinata na loloma ni Kalou vei keda. Sa loloma na Kalou, ia ko koya sa dau tiko kei na loloma, sa dau tiko vata kei na Kalou. A sa tiko na Kalou e lomana. Ni rawa vua e dua me veiwekani vata kei na Kalou, e dodonu me tiki ka itovo ni nona bula na vosa oqo na loloma. Na loloma e savu, na loloma e sega ni vakamacalataki rawa. Eda dau lomatarotarotaka na tamata se rawa vakacava vua na Kalou me soli koya, me mai lia tamata, me mai mate ena vukuna na kawa ni tamata i vuravura taucoko. Eda lomatarotaro kina baleta eda na qai raica ni qo e nona itovo na Kalou, e vulagi vei keda na itovo oqo. Ka sa rawa ni dodonu vei keda na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kei keda na isolisoli, vei kemuni na isolisoli, me matata vei keda na vosa oqo, na usutu ni vosa oqo na loloma. Baleta o koya e sega ni dau loloma, e vakaraitaka na iVola Tabu, o koya e sega ni kila na Kalou. Baleta na Kalou e dabe saka tu ga ena yavu ni loloma. E talei vei au na nona vakamacalataka o Paula ena dua na wase ni vola taucoko, ena imatai ni Korinica, na nona ivola na qase o Paula vei na isoqosoqo lotu mai Korinica, na wase e 13. E vakamacalataka kina o koya na vosa oqo na loloma, the agape love. E vakaraitaka o koya na imatai ni Korinica na wase e 13, tikina e 1 kei na 3. Kevaka kau sa vosataka na nodra dui vosavosa na tamata kei na vosa ni agilosi, ka sega vei au na loloma. Koya na loloma koya eda veitalanoataka tiko oqo. E? Na loloma e nona itovo na Kalou. Au sa vaka wale ga na kaukamea sa rorogo, se na lali sa tataqiriqiri. Tikina e 2, ia kevaka kau sa parofisai rawa, ka kila tale ga na ka kece ga sa vuni, kei na vuku kece ga. Ia kevaka sa tu vei au na vakabauta kece ga, meu kauta tani kina na veiulunivanua, ka sega vei au na loloma, au sa ka wale ga. Tikina e 3, ia kevaka kau sa vota na noqu ka kece ga, meu vakani ira kina na dravudravua, ia kevaka kau sa solia na yagoqu meu vakamai, ka sa sega vei au na loloma, sa sega ni yaga vei au. Sa dua na ivakamacala bibi e vakaraitaka i ke o Paula me baleta na vosa oqo na loloma. Eda raica kevaka e sega ni tiki ni noda bula na loloma, e ka wale na veika kece eda na vakayacora. Na noqu sokalou, na noqu masu, na noqu vukea e dua beka ena veika e tu vei au. Kevaka e sega dina vei au na loloma oqo, koya na loloma koya e yavu ka itovo ni nona bula na Kalou. E dabe saka tu kina na nona matanitu na Kalou, ka dabe tale tu ga kina na nona ivunau na Kalou. E ka vakaciriloloma ni tukuna vei keda na iVola Tabu, sega ni yaga na veika kece eda vakayacora ni sega vei keda na loloma. E dua na ka bibi ni da raica na kena laitini na wase ni vola oqo, ni wase 13, ni tikina e 13. Ia oqo sa tu na vakabauta, na inuinui, na loloma, a ka tolutolu oqo, a sa uasivi cake vei iratou na loloma. E dua na ka e mai vakatakila vei keda na iapositolo o Paula, na bibi ni loloma. Ka sega ni rawa vei keda meda vakawaletaka na tamata eda lotu vua na Kalou, me sega vei keda na loloma. Qo e dua na vosa sa dau vunautaki vakalevu, dua na vosa sa dau wasei vakalevu, dua na malanivosa sa dau volai tukutukutaki vakalevu vei keda, meda rawa ni da vakila na kena bibi, na kena titobu ni da lotu vua na Kalou, e dodonu me tiki ni noda bula na loloma. Qo na nona principle na Kalou. Eda na qai raica na nona vakamacalataka tale vakatitobu o Paula na vosa oqo. Ena tikina e 4, kauta sobu me yacova na tikina e 8, imatai ni Korinica na wase 13, e vakaraitaka na vosa ni Kalou. Sa dau vosota vakadede na loloma. Sa dau yalovinaka. Sa sega ni vuvu na loloma. Sa sega ni vosa doudou na loloma. Sa sega ni viavia levu. Sa sega ni cakava na ka sa sega ni kilikili kaya. Sa sega ni qara na ka me nona ga. Sa sega ni cudrucudru. Sa sega ni dau lomaca. Sa sega ni rekitaka na ca. Tomana vei keda, ia sa rekitaka na dina. Sa ubia na ka kece ga, sa vakabauta na ka kece ga, sa vakanuinuitaka na ka kece ga, sa vosota na ka kece ga. Tikina e 8, sa sega ni mudu na loloma, ia na parofisai ena takali ga, na vosa tani e vuqa ena mudu ga, na vuku ena takali ga. E dua na vica na veivakamacala, rauta tiko ni walu na ivakamacala e biuta i ke o Paula me vakamacalataka na cava na loloma. E dua e toboka na mataqu sa i koya na loloma, ena tikina e 5, na tikina e 5 e tukuna vaqo, na loloma e sega ni qara na ka me nona ga. Oi, sa rauta me vaka kina oqo na nona itovo ni bula na Kalou, ni Kalou e sega vakadua ni dau nanumi koya vakataki koya. Da raica na yaloyalo sa rauta me mai solia na Luvena o Jisu Karisito, me mai bula, me mai mate na mate vakaloloma, me solia vei iko vata kei au na inuinui. E rawa ni da lomatarotarotaka, ia oqo na nona nature sara ga na Kalou. E sega ni dau qara o koya na ka me nona ga. E vakayavutaki keda na itukutuku oqo me da raica na yasana kadua ni yavu ni bula ni tamata e qara na ka me nona ga. Kevaka sa yavu ni Kalou na loloma, koya e sega ni qara na ka me nona, e basika mai vei na ikarua ni yavu, koya sa noda itovo kece tu na tamata? Na yavu ni noda qara na ka me noda ga, na ka me noqu, na ka me rawa ni vukei au, na ka e vinaka vei au, kau sega ni dau kauwaitaka kina na nodra bula beka na tani se na Kalou sa rawa tu ni vakarawa wale ga ni ka, se karua, katolu sara tu beka ni ka na Kalou. E basika mai vei na yavu oqo? Baleta ni da veitalanoataka na loloma, na loloma e dua na ka e bula kina na Kalou, e yavu ni nona itovo kei na nona bula na Kalou eda qarava. Vakamacalataka vakaoti o Paula na bibi ni vosa oqo na loloma ena nona ivola vei ira na kai Roma, ena Roma na wase e 13, tikina e 8 ki na tikina e 10. Vakamacalataka o Paula na bibi ni loloma, ni loloma e kena vosa vavalagi e fulfill-taka se vakayacora na gagadre ni vunau. Baleta na ivunau ni Kalou e dabe sara tu ga ena yavu ni loloma. Ni da raica na Roma na wase e 13, tikina e 8, kauta sobu me yacova na tikina e 10, e vakaraitaka na iVola Tabu: Me kakua na nona ka e dua ko sa sega ni sauma na dauveilomani ga me ia tiko. Ni sa muria na vunau taucoko ko koya sa dau lomana na tani. Ia oqo, mo kakua ni ia na veibutakoci, mo kakua ni laba, mo kakua ni butako, mo kakua ni kocokoco. Ia kevaka sa dua tale na ivakaro sa tu vata kece ga ena vosa oqo, mo lomana na kai nomu me vaka ko sa lomani iko. O koya sa dau loloma sa sega ni caka ca vua na kai nona. O koya sa cakava kina na vunau taucoko, ko koya sa dau loloma. Veiwekani, e tarai keda vakabibi na itukutuku oqo ni wasea o Paula vei keda ena tiki ni Vola Tabu oqo na vunau e 10. Kakua ni ia na veibutakoci, kakua ni laba, kakua ni butako, kakua ni kocova na iyau. Na ivunau e 10, nona ivunau na Kalou, e dabe sara tu ga na yavu ni loloma. Ni o lomana na wekamu, na kai nomu, o na sega ni cakava vua e dua na ka ca, me vaka e vakaraitaka vei keda na vosa ni Kalou. O na sega ni qara na ka me nomu ga, ni o lomana na wekamu. O na sega ni butakoci koya, o na sega ni labata, o na sega ni kocova na nona iyau, se na watina, se ia na veibutakoci. Baleta ni o lomana. Ia oqo, au sa vakaraitaka oti, au na vakaraitaka tale, ni oqo na nona yavu, na nona itovo ni bula na Kalou. E vulagi tiko vei keda na itukutuku oqo ka vuqa na gauna ni da tamata lotu vaKarisito e dredre vei keda me da bula ena yasana ni yavu ni loloma, baleta e duatani tale tiko na yavu sa lewai keda. Duatani tale tiko na yavu e veivaluvaluti tiko ena lomada. Eda na qai raica na ikarua ni yavu ya, e a tekivu vakacava, baleta e dodonu me da kila e a basika mai vakacava, me rawa ni mai tiki saka tu ni noda bula na tamata ena gauna oqo. E vakaraitaka vei keda na Gone Turaga o Jisu ena nona tarogi koya na vunivunau ena Maciu na wase 22, tikina e 36 me yacova na tikina e 40. E vakaraitaka vei keda na iVola Tabu. Vakavuvuli, a cava na ivakaro levu ena ivunau? Sa kaya vua ko Jisu, mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko kei na yalomu taucoko kei na nomu nanuma kece ga. A imatai ni vunau oqo ka levu. Tomana na tikina sobu e ra, a sa tautauvata na kena ikarua. A sa tautauvata na kena ikarua, mo lomana na kai nomu me vaka ko lomani iko. Sa vu ni vunau taucoko kei ira na parofita na vunau e rua oqo. Na loloma, love, sa i koya na yavu, na principle e dabe sara tu ga kina na ivunau ni Kalou. Ni o lomana na Kalou, o na sega ni cakava tale e dua na kalou. Ni o lomana na Kalou, o na sega ni cakava e dua na matakau ceuceu. Ni o lomana na Kalou, o na sega ni cavuta wale na yacana. Ni o lomana na Kalou, o na dau nanuma na siga mo dau qaravi koya kina, na nona siga ni vakacecegu. Ni o lomana na kai nomu, o na rokova na tamamu kei na tinamu. Ni o lomana na kai nomu, o na sega ni dau laba, o na sega ni dau ia na veibutakoci, o na sega ni butako, o na sega ni beitaka vakailasu na kai nomu. Ni o lomana na kai nomu, o na sega ni kocova na nona iyau, se na nona manumanu, se na nona vada, se na nona tamata. Ena sega ni tiko vei keda na bula ya, baleta na ivunau ni Kalou e dabe sara tu ga na yavu ni loloma. Koya sa vakaraitaka ya na imatai ni yavu koya eda raica ena gauna oqo. Na iwasewase karua ni noda itukutuku eda vinakata meda tasereka e vei na vanua e basika mai kina na ikarua ni yavu ni bula. Koya na yavu koya eda sa mai vunauci kina mai na vosa ni Kalou, koya na loloma, koya e sega ni dau qaraga na ka me nona. Baleta sa mai tekivu me basika e dua tani tale na yavu e veisaqasaqa vata kei na yavu e dabe kina na matanitu ni Kalou. Ni da vakaraica na iVola Tabu, na Isikeli na wase 28, e vakamacalataka vei keda na kena basika mai na ikarua ni yavu oqo. Ka vakamacalataka na Isikeli na wase 28, tikina e 12, kauta sobu me yacova na tikina e wili oti na tikina e 17, na nona leqa o Lusefa mai lomalagi. E vakabauta ni matata vei keda na itukutuku oqo, na nona laveti cake na lomana, Na nona tekivu me sa nanumi koya vakataki koya na agilosi jerupi lumuti ni Kalou oqo, me sa vakavotuya o koya mai lomana na yavu koya e veisaqasaqa kei na loloma ni Kalou, me sa tekivu me qara o koya na ka me nona ga. Ni da raica na iVola Tabu ena Isikeli na wase 28, ena tikina e 12, e vakaraitaka na iVola Tabu: Ko iko na luve ni tamata, mo lelevaki koya na tui Taia. Vosa tiko vakaibalebale na itukutuku oqo, ka vosa tiko sega ni vua na tui o Taia, ia vei koya e duri tiko mai dakuna. Sa i koya na tevoro, Lusefa. Ka kaya vua, sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, sa i iko sa vakaotia sara na kena ivakarau. Ko sa vatu ni vuku, ko sa lagilagi duadua ga. Tikina e 13: Ko a tiko mai Eteni na were ni Kalou. Ko sa ubi ga ena vatu talei kece ga, na saritiusi, na topasa, na taiamodi, na perili, na onikisa, kei na jasipa, na safaia, na emeralita, kei na rupi, kei na kaula. Sa mataitaki oti na nomu tibireli kei na nomu bitu ni vakatagi sa tu vei iko. Ia ena siga ko a buli kina sa vakarautaki tu. Na nona buli na ka lagilagi oqo, e sa vakamacalataki koya ga o Isikeli ni sa buli ga o koya na vatu talei kece ga. Sa dua na ka na kena lagilagi. Sa dua na ka na kena mataitaka na Kalou na nona buli na agilosi cecere oqo me veiqaravi tu vua na Kalou. Ni da tomana na tikina e 14, e vakaraitaka vei keda na iVola Tabu: Ko iko na jerupi ka lumuti na kena ivakaruru. E sega ni agilosi lailai qo. E sega ni agilosi wale ga. E vakaitutu o koya. Ni vakaraitaka vei keda na itukutuku qo, jerupi na agilosi e voleka vua na Kalou. E tu ena mata ni Kalou. E tu ena veiqaravi ena yatu i liu vua na Kalou. Na nona sa raica na kena lagilagi, na kena sa buli ena vatu talei na agilosi jerupi lumuti ni Kalou qo, kei na vanua sa mai vakatikori koya kina na Kalou me veiqaravi tu vua na Kalou. Qo ena matata vei keda na gauna eda sa na lai vakawilika kina na vo ni veitiki ni Vola Tabu. Ko a tiko ena ulunivanua tabu ni Kalou. Ko a veilakoyaki tu ena loma ni vatu bukawaqa. Sa dodonu sara ko iko ena nomu ivalavala mai na siga ko a buli kina, ni se bera ni kune vei iko na caka cala. E dua na itukutuku e mai basika ena nona lagilagi, ena nona talei, ena ka e buli kina na jerupi lumuti qo, kei na itutu e tu kina, kei na cecere, kei na lagilagi ni nona buli, kei na inaki a buli kina. E vakaraitaka vei keda na vosa ni Kalou ni bera ni kune vei koya na caka cala. E dua na yavu ni tovo e sa kune vua na agilosi oqo ni sa veicalati kei na yavu ni matanitu, kei na itovo, kei na ivunau ni Kalou. A dodonu vei keda meda dikeva vakamalua sara, baleta oqo sa na qai matata vei keda, vei keda na veiwekani, na karua ni yavu. Na yavu koya e veicoqacoqa se veivaluvaluti vata kei na yavu ni Kalou, sa i koya na loloma. Tikina e 16, e vakaraitaka vei keda na iVola Tabu. Ni sa levu na nomu dauveivoli, era sa vakasinaiti iko ena ivalavala kaukauwa, ia ko sa ivalavala ca. O koya oqo, kau na vakacacataki iko tani kina mai na ulunivanua ni Kalou. Ia kau na vakarusai iko tani, na jerupi sa ivakaruru, mai na loma ni vatu bukawaqa. E vakaraitaka vei keda na nona veivoli, se na ka e vakaraitaka na iVola Tabu vavalagi, trading. Sa tekivu me me laveti cake na lomana na agilosi oqo kei na vanua e vakatikori koya kina na Kalou, sa tekivu me laveti cake na lomana, sa tekivu me vakadokadokai koya. E tomana vei keda na tikina e 17 ni wase ni vola ni Isikeli 28, sa laveti cake na lomamu. Ena vuku ni nomu lagilagi, o sa vakacacataka na nomu vuku ni ko sa mata vinaka, kau na viritaki iko ki na qele. Kau na laivi iko tu ena matadra na tui, me ra raici iko. Sa dua na itukutuku e vakaraitaka vei keda na nona sa mai bale na agilosi jerupi lumuti oqo. Baleta ni sa laveti cake na lomana, ni sa tekivu me sa qara o koya na ka me nona ga, ka veisaqasaqa vata kei na yavu ni Kalou sa i koya na loloma. E bibi oqo baleta vei keda na veiwekani, na bula ni noda qara na ka me noda ga, self, e vakatubura e dua na ka, se vakasucuma e dua na ka, e vakatoka na ivalavala ca. Na ivalavala ca sa i koya na talaidredre, me vaka e vakaraitaka na imatai ni Joni, na talaidredre se na kena voroki na ivunau se na principle e dabe kina na Kalou, sa i koya na loloma. E ka ni rarawa ni agilosi oqo e laveti cake na lomana mai na nona sa nanumi koya vakataki koya, ena vuku ni nona mata vinaka, ena vuku ni nona itutu, ena vuku ni nona raici koya cake mai na nona dodonu me raici tiko na Kalou. Sa tekivu me raici koya vakataki koya, sa tekivu me lutu o koya ena nona qara na ka me nona ga, basika kina na ivalavala ca. Qo e dua na lesoni vei keda na luve ni Kalou, turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Na gauna ga e yali kina na yaloka ni matada mai vua na Kalou, na gauna ga e sega ni da focus kina vua na Kalou, me tiko na Kalou ena nona itutu, me liutaka tiko na noda bula ena veigauna kece, qo na vanua eda sa na tekivu me da raici keda vakataki keda, sa na tekivu me basika na bula ni yau, sa na liu o yau, sa na muri na veika kece ga. Ni dau basika na yavu oqo, ni noqu qara ga na ka me noqu, e dau basika kina vakalevu na leqa ena noda itikotiko, ena noda veimatavuvale, ena noda veisoqosoqo lotu, ena matanitu. Ni dua na tamata sa tekivu me qara na ka me nona ga. Ni da tomana na itukutuku oqo, e sega wale ga ni o Isikeli e tasereka vei keda na itukutuku me baleta na agilosi oqo. Na parofita o Aisea, ena wase e 14, e vakamacalataka vei keda ka dolava vei keda na katubaleka ni lomana na agilosi oqo, me da sarava vakamatata na veika e tu e lomana kei na veika sa nakita o koya e lomana me vakayacora, me veisaqasaqa vata kei na Kalou. Na Aisea na wase e 14, ena tikina e 13, e vakaraitaka vei keda na iVola Tabu: Ia ko a kaya e lomamu. Sa tekivu me vosavosa e lomana o koya na veika sa gadreva. Ia ko a kaya e lomamu, kau na cabe ki lomalagi. Kau na vakaceceretaka na noqu itikotiko me cecere, ka lolovira na kalokalo ni Kalou. Kau na tiko tale ga mai na dela ni ulunivanua ni soqoni, ena tikina ki na tokalau. Tomana tikina e 14: Kau na cabe ki na yasana ki cake, me no ki ra na o. Kau na tautauvata kaya sa cecere sara. Ni da vakasereka vakamalua na wase ni vola oqo ni Aisea na wase e 14, tikina e 13 kei na tikina e 14. Na veika kece e tukuna na agilosi oqo, eda raica kina ni sa tekivu me basika e dua na yavu ni bula. Sa i koya na yau. Kau. Kau. Sa tekivu me laveti cake na lomana, pride. Sa tekivu me basika na self. Vua. Ni da raica vakamalua na itukutuku oqo, na vanua e tiko kina na Kalou, sa vinakata na agilosi oqo me cecere, me cabe cake tale o koya ki lomalagi. Vakaraitaka, kau na vakaceceretaka na noqu itikotiko me cecere, ka lolovira na kalokalo ni Kalou. E vinakata o koya o ira taucoko na kalokalo. Ni kila na iVola Tabu, na kalokalo, koya e dreta mai o koya ena ivola ni Vakatakila, e dua na kena ikatolu, sa i ira na agilosi. Na ka e gadreva me tukuna i ke na jerupi oqo, se o Lusifa, o ira kece na agilosi mai lomalagi me ra tiko e ruku ni yavana. Na nona itikotiko na Kalou mai lomalagi me tiko e ruku ni yavana. Vakaraitaka na itukutuku oqo, kau na tiko tale ga mai na dela ni ulunivanua ni soqoni ena tikina ki na tokalau. Na vanua eratou dau sota ka veitalanoa kina na le tolu vakalou. Sa vinakata tale ga na agilosi oqo ka buli me tiki ka tiko vata tale ga vata kei iratou na Kalou. Ni da raica na tikina e 14, kau na cabe ki na yasana ki cake me no ki ra na o. E da lomatarotarotaka na tiki ni Vola Tabu oqo, na o sa i koya na nona qiqi ni valu na Kalou, se na nona qiqi, chariot, na Kalou. Na o sa i koya na gaunisala e dau veitosoyaki kina na Kalou. E vinakata tale ga o Lusifa, na tevoro, me vodo kina, me vakaraitaka na nona kaukauwa. Kau na tautauvata kaya, sa cecere sara. Sa vinakata sara ga o koya na itutu. Sa tekivu me qara o koya na ka me nona, na itutu. Sa tekivu me kocova o koya na nona itutu na Kalou. Eda kila na kena italanoa ni sereka vei keda na iVola Tabu, ni qai sega ni yaco na lomana. Baleta na lomana e sega ni tautauvata kei na yavu mai lomalagi, e vulagi. Mai lomalagi na yavu e laveta cake tiko mai o Lusifa, ka vulagi vei ira na agilosi, ka sa corita o koya e dua na kena ikatolu ni agilosi mai lomalagi, ka ra sa viritaki sobu mai kina i vuravura. Koya na yavu oqo ni nona nanumi koya vakataki koya, self. O yau. Sa gadreva na vu ni ca me vakacuruma ena nona ibulibuli uasivi talei na Kalou ena were o Iteni. Ni da raica na itukutuku oqo e volai ena Vakatekivu na wase e 3, ena tikina e 5, tukuna vei keda na vosa ni gata, na tevoro, vei Ivi. Tukuna vei keda na iVola Tabu ni sa kila na Kalou ena siga drau na kana kina, ena qai yadra dina na matamudrau, ia drau na vaka na Kalou, ni drau na kila na ka vinaka kei na ka ca. O cei a vakaraitaka vei keda o Aisea ni vinakata me tautauvata kei koya sa cecere sara? O koya na agilosi, jerupi, koya a buli me dodonu, ni bera ni kune vei koya na caka cala, ni bera ni laveti cake na lomana, ni bera ni veisaqasaqa na yavu, vakavotuya kina na nona qara ga o koya na ka me nona, sa yaco kina me basika na ivalavala ca. Na yavu ya sa vakacuruma o koya, sa teiteivaki o koya ena loma i Ivi. Me rawa vei Ivi me vakatitiqataka na vosa ni Kalou. E sa i koya sara tu ga ya na ka e vakayacora tu na tevoro ni otioti ni gauna oqo, me teivaka ena lomada na tamata, me da vakatitiqataka na vosa ni Kalou, na iVola Tabu. Baleta na nona vinakata me vakaraitaka vua na Kalou na kena sa tekivu me kadre na sore ni kau ni valavala ca, e a sega ni rawata kina o koya na lomana mai lomalagi, viritaki sobu mai vuravura, mai temaki Ivi, ka ni rarawa ni sa yaco me tauca o Ivi, kania na vua ni kau, solia tale ga vua na watina, rau sa yaco me rau vakayalia koya na yavu ni bula, ni principle ni loloma ni Kalou, koya a vakasulumi rau kina na Kalou, rau sa vakayalia, rau sa yaco me rau luvaiwale. Tomana vei keda na itukutuku oqo, na gauna rau sa kana oti kina, rau sa vunitaki rau mai vua na Kalou. Ena Vakatekivu na wase e 3 tikina e 8, vakaraitaka vei keda na iVola Tabu. A rau a rogoca na domo ni Kalou ko Jiova ni sa lako voli ena were, ni sa mudremudre na siga. A rau sa vunitaki rau ena loma ni veikau ni were ko Atama kei na watina, mai na mata ni Kalou ko Jiova. A sa kacivi Atama na Kalou ko Jiova, a sa kaya vua, Sa tiko e vei ko iko? Tikina e 10, a sa kaya ko koya, Kau sa rogoca na domomu ena were, ia kau a qai rere, niu a luvaiwale, kau a qai vunitaki au. Tikina e 11, taro tale na Kalou, a sa kaya, O cei, ko cei sa tukuna vei iko ni ko sa luvawale? Ko sa kana beka mai na kau kau sa vakarota vei iko mo kakua ni kana kina? Raica na itovo ni bula sa tekivu me basika i ke, na nona qara ga o Atama me maroroi koya. A sa kaya ko Atama, na tikina e 12 ni wase e 3 ni Vakatekivu, na yalewa. A yaco na dusi, na veibeitaki. Sa tekivu me basika, me vakavuana na yavu ni bula ni yau, self. Sa tekivu me dusi, me veibeitaki. O koya na yavu ni loloma, koya e dodonu me veimaroroi o Atama, koya e dodonu me qara na ka e vinaka kina o Ivi, sa beitaki Ivi, baleta ni sa basika na ivalavala ca. A sa kaya ko Atama, na yalewa ko ni a solia vei, me keirau tiko kaya, ko koya ga sa solia vei au na vuanikau, kau a qai kania. Vei keda na luve ni Kalou, da sema tiko mai, sa mai vakamatatataki vei keda na yasana ruarua ni itovo ni bula e rau mai vakayalia na vuda o Atama vata kei Ivi ena vuku ni nona veitemaki kei na nona teiteivaki na sore ni kau ni vakatitiqa kei na sore ni kau me rau qara ga na ka me nodrau, me rau vinaka kina. Kei na mai na yavu ni Kalou, koya na loloma. Koya e sega ni qara na ka me nona ga, koya e sega ni dau vuvu, koya e sega ni dau viavialevu. Ia sa mai veicoqacoqa tu na yavu oqo ena noda bula na tamata, tamata eda qarava tale ga na Kalou. E rawa ni noda bolebole oqo vei keda na gauna oqo, na yavu cava iko digitaka mo bula kina. Baleta e vakaraitaka ni da tomana na veitalanoa oqo, na bula ni yau e vakasucuma na ivalavala ca. Tamata taucoko, se o Tui Tabu, se o talatala qase, se o dauvunau, se o dau caka masumasu, se o italatala, se o parofita. Kevaka ga o tamata o bula tiko ena ruku ni matanisiga oqo, e vakatoka vei keda na iVola Tabu, eda tamata ivalavala ca kece. Eda sega ni yacova kece na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Na Roma na wase 8 na tikina e 5, e vakaraitaka vei keda o Paula, ni ra sa gadreva na veika vakayago ko ira era sa itovo vakayago. Ia na veika vakayalo ko ira era sa itovo vakayalo. Sa mai basika sara ga i ke vakamatata na rua na wasewase ni bula. O koya e digitaka me bula ena itovo vakayago, ena vakasucuma ga o koya na itovo vakayago. O koya e digitaka me bula na itovo vakayalo, ena vakasucuma o koya na vua ni itovo vakayalo. Eda kila ni rua na yasana ruarua oqo, mai na iVola Tabu e vakaraitaka ni o rau, e rau vua ruarua. E tiko ruarua na ka e rau kilai tani kina. Me vakamatatataka vei keda na vola ni Kalatia, ni da raica na itovo vakayago. Kalatia na wase e 5, tikina e 19 ki na tikina e 20, e vakaraitaka vei keda na iVola Tabu. Ia sa votu na cakacaka ni tovo vakayago, ka sa vaka oqo: a veibutakoci, na daudara, na ivalavala tawa savasava, na daugarogaro, na dausoro ki na veimatakau, na daucaka isausau, na dauveicati, na dauveileti, na veiqati, na daucudrucudru, na dauveiba, na veisei vakavuravura, na veisei ni lotu. Eda wilika tiko na Kalatia na wase 5 oya, na vua ni tovo vakayago. Sa dua na bolebole vei keda na tamata. Eda qarava na Kalou, na masuta na Kalou, sokalou vua na Kalou, eda lako ena nona vale na Kalou. Na ivalu oqo e yaco vakavinaka sara tu ga ena noda bula. Sega ni dua vei keda e rawa ni cakitaka. Baleta oqo na ka dina. E rawa ni da kaya vakatokai e put on Christian. Eda vakaraitaka wale tu ga na yaloyalo ni tamata lotu. Ia e lomada, eda kila vakavinaka ni se bula sara tu ga na itovo vakayago. E se bula sara tu ga na veitovo, o kila ni veisaqasaqa vata kei na veika e vakaraitaka na iVola Tabu, e veisaqasaqa vata kei na ka e vinakata na Kalou meda bula kina. E sega ni vakawai kina vei koya e vosa tiko yani. Eda tautauvata, e noda bolebole taucoko na itovo vakayago ko sa mai tiki tu oqo ni noda bula. Sega ni dua vei keda e galala. O koya ga e sucu mai na vuravura oqo, e sa tiki tu ni nona bula. We have inherited sin. Mai na nodrau digitaka na yavu ni bula ya o Atama vata kei Ivi. Ni da raica na tiki ni Vola Tabu eda sa wilika mai cake, ni ra sa gadreva na veika vakayago ko ira era sa tovo vakayago, ia na veika vakayalo. Kena ibalebale kevaka eda biuta na tiki ni Vola Tabu oqo, ni ra sa gadreva na veika vakayalo ko ira era sa itovo vakayalo. E dua na gagadre e vakavotuya i ke vei keda na vakasama oqo, meda gadreva, meda vinakata na yaloda me guta, meda vakayacora na ka e vakayalo. Kevaka e sa na da vakania ga vakalevu na veika e vakatawana na gagadre vakayago, ia sa na vakasucuma ga vakalevu na veika vakayago. Sa noda bolebole kina na siga nikua, meda digitaka na gagadre vakayalo. Ni da wilika na tikina e 6, ni sa vu ni mate na gadreva ni tovo vakayago, ia sa vu ni bula kei na vakacegu na gadreva ni tovo vakayalo. E rua na yasa ni bula oqo, vakayago, ena tini na rusa, na mate. Oqo sa noda bolebole. Na tovo vakayalo e tini ena bula kei na vakacegu. E vei na vanua o na digitaka mo tu kina? Na yasana ni bula cava o na gadreva mo veiyalayalati kina vata kei na Kalou? Turaga, au sa digitaka meu sa na katakata, meu sa na bula ena itovo vakayalo. Ia na Kalou ena veivakayaragitaki kina. Ia kevaka na wekaqu o digitaka mo bula ena itovo vakayago, kei na kena ivalavala, kei na kena draki ni bula, e vakamatatataka vei keda na iVola Tabu, dua na vanua vakaloloma ena tini kina na mate, rusa. E vakalekalekataka sara ga vei keda na vakasama oqo. Baleta au vosa tiko vakabibi vei keda na tamata lotu vaKarisito. O keda dau curu i valenilotu. O keda da dau laurai ni da qarava na Kalou. Baleta na yasa ni bula ruarua oqo, vakayalo, vakayago, e veivaluvaluti vakavinaka sara tu ga ena lomada ena veisiga. Ena noda vakatulewa, eda vakayacora, eda digitaka o cei na yasana ni bula eda digitaka meda bula kina. Tikina e 7, ni sa veimecaki na itovo vakayago kei na Kalou. E sega ni rawa ni rau bula vata. Baleta e dua ga vei rau ena kaukauwa. Kevaka sa na sega ga ni kaukauwa na itovo vakayalo, ia sa na kaukauwa na itovo vakayago. Ena vakatautaki ga na cava na ka o vakania tiko kina. Kevaka o vakania na itovo vakayago vakalevu, ena veika beka o sarava, na veika o wilika, na veika o rogoca, na veika e tukutuku sa cacawiriwiri tu ena gauna nikua. Ia, na itovo ni bula ya e veimecaki sara ga vata kei na Kalou. E sega ni rau veiriti rawa, e rau sega ni bula vata. Ni dua na tamata e sa bula ena itovo vakayago, e sega ni rawa ni tiko vata kei koya na Kalou. Baleta e tukuna na iVola Tabu, ni sa veimecaki na itovo vakayago kei na Kalou. Ni sa sega ni vakarogoca na vunau ni Kalou. Ni sa dredre sara me vaka kina. Ni dua na tamata e digitaka me bula ena itovo vakayago, e veimecaki vata kei na Kalou, e dredre vua na tamata oya, turaga oya, marama oya, cauravou, gone yalewa, se na gone oya, tabu saka yani, me muria na ivunau ni Kalou. Koya na vunau e sotavi duadua ga ena loloma. Koya na yavu ni Kalou, sa na itovo ni bula vakayalo. Eda raica ni qo na noda bolebole. Lotu, sega ni lotu, noda bolebole taucoko qo. Baleta na tevoro sa yaco me claim taka o koya, se me vesuka o koya, na gauna rau mai vakayalia kina o Ivi vata kei Atama, Sa yaco na tevoro me tamada. Da kila oya se sega? Vakaraitaka o Jisu ena Joni na wase 8 tikina e 44, a tamamudou na tevoro. Ia dou sa via kitaka, ia dou sa via kitaka na gagadre ca ni tamamudou. Qo na vuna e sega tale ni da vakavulici o keda na tamata me da cakava na ka ca. Sa tiki tu ga ni noda bula na vinakata na cakava na ka ca. Evil. Da taleitaka cake o keda me da cakava na ivalavala ca, butobuto, mai na veika vinaka. Vei rau na luvequ tagane, rau tiko voli e vale, au sega ni vakavulici rau tale me rau veivala. Rau sa veivala ga. O yau na tama ni gone, au vakavulici rau tale me rau gone vinaka, me rau dau veilomani. Baleta na ivalavala ca sa takavi keda kece tu. Sa vaka e dua na mate sa lako curuma tu na noda bula taucoko na tamata. Sega ni dua vei keda e galala kina. Kevaka o lotu se sega, qo sa noda bolebole. Baleta sa vakaraitaka tale tu ga i ke ni o keda na tamada na tevoro, eda dau gadreva me da cakava na itovo ca me vaka e gadreva na vu ni ca. Ia, na cava na kena veibasai ni bula oqo? Mai na bula vakaloloma, vesuki, tovo vakayago eda bula kina, na cava na veibasai ni ka dina e vinakata na Kalou? Matai ni Joni na wase 4 tikina e 7 kei na 8. Oi kemudou sa lomani, me da veilomani, ni sa mai vua na Kalou na loloma. Ia ko koya yadua sa dau loloma, rogoca oqo na wekaqu, sa vakasucumi koya na Kalou. Me noda gagadre na gauna oqo na tamata taucoko. Ni o rogoca tiko na itukutuku oqo se na vanua cava ga o sarava kina na itukutuku oqo, na gauna cava ga, vanua cava ga o tu kina, na usutu ni tukutuku oqo ni veivaluvaluti yaco tu ena noda bula, na itovo vakayago kei na itovo vakayalo, lotu se sega, ke nomu gagadre mo vakasucumi ena itovo vakayalo, ia na wekaqu, me vakasucumi iko sara ga na Kalou. Me rawa vei kedaru me daru yalomalumalumu. Me rawa vei kedaru me daru soro. Me rawa vei kedaru me daru veivutuni. Me rawa vei kedaru me daru vakamalumalumutaki kedaru vua na Kalou. Baleta na itovo ni bula ni Kalou, ni tovo vakayalo ni Kalou, e sega ni rawa tale ni dua vei keda e vukei keda. E rawa duadua ga na veivuke ni Kalou me vakasucumi keda ki na nona matanitu, me vakasucumi keda ena yavu ni loloma. Vakaraitaka na tiki ni Vola Tabu oqo ni lai kuria, a sa kila na Kalou ko koya. Tikina e 8, o koya sa sega ni dau loloma sa sega ni kila na Kalou, ni sa loloma na Kalou. Na iwali ni noda leqa na tamata taucoko e vuravura, e dabe sara tu ga na yavu oqo, ko eda veitalanoataka tiko na gauna oqo, na loloma. E sega ni noda itovo ni bula na tamata. Baleta sa da raica na tamada na tevoro, sa da mai vakayalia na dodonu oqo, sa da mai vakayalia na yavu ni loloma, koya eda vakasulumi mai kina mai na ivakatekivu vei Ivi vata kei Atama. Rau sa vakayalia, sa teivaki tu ena waka ni noda bula e loma na ivalavala ca. Eda dau taleitaka meda cakava na ivalavala ca. Dua ga na iwali ni noda leqa sa i koya meda dro vua na Kalou, meda dro vei Jisu, me vakasucumi keda na Kalou, me rawa vei keda, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, me kakua ni kune vei keda sa noda bolebole tiko vakalevu na tamata lotu vaKarisito ena gauna nikua, na iwiliwili ni tamata era sa vesu tiko na noda veivanua ni veivakarautaki. E kaci tiko na lotu vaKarisito e Viti na gauna nikua. E sa ra vakaraitaka na veiliutaki meda sa veitalanoa mada ga na tamata lotu vaKarisito, baleta ni sa da vakatawana tiko vakalevu na valeniveivesu, sa da vakatawana tiko vakalevu na noda veikoro vagalala, koro ni cakacaka, vei ira na wekada era sa vakaleqai na nodra vakasama, na nodra vakanananu ena waigaga ni veivakamatenitaki, drugs. E levu tiko ga vei keda na tamata lotu vaKarisito. Na noda iwali ni leqa Turaga kei na marama, meda dro vua na Kalou, me vakasucumi keda na Kalou. Au e qo na noqu bolebole vei keda na veivuvale, cauravou, na goneyalewa, ragone, noda bolebole meda dro vei Jisu, dro vua na Kalou. Na Kalou duadua ena vakasucuma vei keda na bula ni dauloloma. E vakaraitaka vei keda na vosa ni yalayala ni Kalou mai vei rau na Vuda, na iVakatekivu na wase e 3 tikina e 15. Ia kau na vakaveimecakitaki kemudrau kei na yalewa, kei na nomu kawa kei na nona kawa. Ena butuqaqia na ulumu ko koya, ia ko na qaqia na bukubuku ni yavana. Sa dua na veimecaki sa mai vakaraitaka i ke na Kalou. A war, a battle. Ni veika e yaco tale ga ena noda bula na tamata, ena noda digitaka na itovo ni bula vakayago se na itovo ni bula vakayalo. Na itovo ni bula vakayago, eda raica na tamada na tevoro. Eda kitaka na kena gagadre ca taucoko. Ia, ni da vinakata the reality ni ka e vinakata na Kalou, me vakasucumi keda na Kalou, me da lako tani mai ena gagadre oqo, me da dro vua na Gone Turaga o Jisu Karisito, sa i koya na kawa ni yalewa, koya mai butuqaqia na ulu ni gata. Dro vei Jisu, dro vua na Kalou. Koya duadua ga ena rawa ni vakasucumi keda ena bula vakayalo. Kalatia na wase e 5 tikina e 16. Ia kau sa kaya, dou lako voli ena Yalo Tabu, ka dou na sega ni cakava kina na gagadre ca ni tovo vakayago. Veisiga taucoko ni noda bula na tamata, dodonu meda soli keda, meda sorovaki keda na veiliutaki ni Kalou na Yalo Tabu. Ni da na soli keda ena veiliutaki ni Yalo Tabu, ni da vakarau mai vakacavara na itukutuku oqo, eda na sega vakadua ni na vakayacora na itovo vakayago. Baleta ni sa veivakasucumi na Kalou, sa veivakaqaqataki na kawa ni yalewa sa i Jisu Karisito, koya sa mai butuka na ulu ni gata. Sa mai veiliutaki saka tale ga na Kalou na Yalo Tabu ena noda bula me rawa ni vakamalumalumutaka na gagadre ca ni tovo vakayago. Sa noqu masu na gauna oqo vei kemuni na wekaqu ni sarava na itukutuku oqo, ni da na dro vua na Kalou. Ni sa sega tale ni dua na noda inuinui, sega tale ni rawa ni dua na vanua eda tatakube kina meda raica na qaqa ni yasa ni bula oqo. Dou vua ga na noda Kalou. Meda dro ga vua na Kalou, ni o koya sa mai vakamalumalumutaka na meca kei na itovo vakayago ni noda soli keda ka sorovaki keda ena veiliutaki ni Kalou na Yalo Tabu. Me vakasulumi kemuni na Yalo Tabu me yacova na gauna eda na veirogoci saka tale kina ena itukutuku oqo, meda kune vata kei Karisito. Sa dua na noda masu. Neimami Kalou, vinaka saka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni sureti keimami me keimami gole saka mai vei kemuni, me keimami vakasucumi ena nomuni Yalo Tabu, me rawa, Turaga, ni vakamalumalumutaki na gagadre ni tovo vakayago kei na kena vua kece ga ni bula. Keimami sa dro mai vei kemuni me keimami rawata na bula. Oqo na neimami gagadre, Turaga, oqo na neimami masu. Vinaka saka vakalevu na Kalou, nomuni vakalougatataka e dua na bula, e dua na yalo e sarasara tiko mai, e vakarorogo tiko mai, e yaco saka tiko beka na veivaluvaluti oqo ena lomai keimami ena neimami vakanananu. Ia keimami sa soro vei kemuni, keimami sa soli keimami ena veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu, me liutaki keimami saka edaidai, me yacova na siga keimami raici kemuni saka kina. Ni vosota saka na neimami malumalumu, na neimami valavala ca, neimami talaidredre kei na neimami caka cala e matamuni. Oqo na neimami masu ena vukumuni Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Emeni.